Hello everyone, good morning bekkunore. Hejan ago, aja gorong bekkun gom ago. To icche benne mui gumottun uttung, gumottun udi udai olode mu to dodai barani palle ready oyong. To icche hi to ranim, ibe hi maj o pare. To tomar loi ekka share gorongor. Balok din olo idikke maj no hette. Te mo jameiburo porane mager ar moro porane mager de. Te ami olode nege muge jodobode hei idikke maj. Te onekke bole sot no pan, borobo bas pan ei majchun. Te ami ole idikke maj pele iju najuk hajuk oide nege muge de. Toi tumi so birat age majcho. Te ei majcho pura 1 kg oi. Mo bunore hoyonge pade dibatte, teyo thik se pade di birat maj de. Te mui ole ekka ready gorong maj tonan, bhat no heyo de, bacche thago. Tonan jotokkon porjonto noi, totokkon porjonto bacche thago. Bage juge hedok main maj tonan ole de. Te icche olode mui maj tonan ekka jal jal guri sabarang dinei ranimme ai. Te ei borobo majchun olode sabarang dile borobo bacchano jai oi, tumbaj oi ar hadiyo sot lagede. Te bekkani mui marinate gorongor, tel ekka dongor, tel ekka didai marinate guri gura olode sulobot ikke tuli dim. So, na alsi gorer, bejore pet purer maj tonan degi degi. To ekkena opekka goro, ikke obode. Toi mo tonan olode o jelogoi, toi so mui sabarang dongor maj tonanot de. Mui olode jodobode ei balle majchun sabarang.